Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandage speel ik weer LS17 op de Porta Westfalica 3.1. Ja, so, ik hebb jetzt vörhen ja dat hier Saatgood affohren. Un jetzt will ik de dor ok noch, de Dings noch even vull fohren, aver eerst mutt ik mi üm Hum kümmern hier. So, rutsmieten. So, denn köönt wi jetzt Zuckerröven anseien. Na, ja, in'n Moment huckelt en beten. So, de bruuk ik vandage. Ja, doch, ik bruuk de noch mal. Doch, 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 doch. Aver nee, ik mutt mit Frontlader ran. So, stell wi em doch lever hier achtern hen. So, de Seimaschien. För Zuckerröven bruukt wi ja dat olle Ding, glööv ik. Oh, dat finn ik aver blööd, dor geiht so wenig Saatgood in. So, Röven. Jo. So, Dünger laat ik so rin, naher, wenn ik op Acker bün, denn ager ik Courseplay immer en beten. So, Dünger is vull. Ach, so. Kübel. Kieken, kann ween, dat wi de noch opfüllen mööt. Wiel so veel Dat reicht. Dat langt. So. Un wo mutt ik jetzt hen? Welke weer dat hier? 43 un 11. Also, goot. Dat mutt eerst na 43 fohren. Kummt, he kummt. Dor is he mal. So. Follow Me ofschalten. So, eenmal füll ik de normal op un denn naher maak ik dat Frontlader. Ja, passt jetzt. Oder mutt ik noch? Moment mal. Vull, vull. Tada! 43. Ja. Ja. Hier geiht't los. Un giff Gas, Olle. Tack. Dor bün ik. So, för Saatgoot nehmt wi Weizen. Weizen, Weizen, Weizen. Jo. Ik do immer Weizen, hool ik immer för den Hoff un Gerste do ik immer verkopen. Wo veel Saatgoot heff ik denn jetzt överhaupt op Lager? 40.000 oder wat? 43. Nee, dat is to laat. Doch, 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 doch. 43.000. Een Dörgang maak ik noch jetzt un dat sünd noch mal wat, 45.000, glööv ik, denn heff ik genoog. So, oh, nee, stopp, stopp. So. Ach. Verkehrte Knoop drückt. So, ene. Stopp. Jo. So, ik glööv, de is dat. 45.000 gaht in, also. Aver 42 heff ik denn noch. För 3000 fohr ik dor extra nich nochmal hen. 40.000 gaht nämlich bloots in de Dings in un so. Ah, dat geiht nich. Nee, dat scheiße vörn, oder? Ja. Oh, doch, geiht. So, denn hett de ok weer wat to doon. Dor kiek eens, 40.000 geiht drin, 41, ja, passt. Düt passt. So, un wi gaht, maakt wi uns jetzt över Soja her. Dat is Slag 13 un 28. Aha. Nu heff ik hier bloots Schiete baut. Aver de do ik even torüggesetten. Garage. Dat is se. Ach, torüggesetten mutt ik ja, ach, ik bün Dussel. Ik bün dussel. So, ho, ho. Maihwark, Maihwark. Na, wo is se? Oh. De, torüggsetten. Jo. Duck. Gott, dat lett al beter. Ach, de heff ik dor boven op de olle Iesenstange, harr ik de opleggt. Aver so veel Maihwarker heff ik nich, also mutt ik de ok gor nich hoochfohren. Oh. Dat langt ja, wenn ik de dor eenfach so opsett. Glööv ik. Ik heff de dor tweemal versöcht optosetten. Jedes Mal sünd de wegflagen. Na. So. 13 ut 28. 13 ut 28. Also, achter 11. Achter 11 is dat. Ach, mien Ding mutt ok opfüllt worrn. Ah, denn gaht wi dor achter to. Tak, tak. So. Dor. Dong. So. Oh. So, jetzt bedreeg ik den beten, sünst haut he mi immer of. Denn krieg ik den nich vull. Un so heff ik mi dat angewöhnt. So, hier, jetzt zeigt de an, dat he in Verkehr fastsitt. Denn hang ik den Kollegen of. Man goot, dat ik dor kiene Fruchtzerstörung in heff. Hallo. Dat is nämlich immer de Saak. Denn droppt de nich un denn is so 'n beten in un denn fohrt de foorts weer los. Oder ik verstah den Anhänger nich. Dat kann natürlich ok ween. Sühst du, un weer dat jetzt nämlich passeert, denn weer de Trecker al ünnerwegens ween un ik harr dor nix in hatt. So, vull. Un wieder geiht't. Kummt de? Ja, he kummt. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, leve Lüüd, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.